Good morning, Duan. Nato na marati Radyo Bumbo. Sir, kumusta ito na aton mga pangandaman para yan nga Biyernes Santo? Yes, oo, nagtikang nakitaan aton activity, kakulop pa, aw di na panganihan Lunes. Nagtikang nakita, kagabi, nagkadahin LGU Station of the Cross, and Procession Road, Tanpalo. So niyan anya na nagtikang luwatan naton bisita iglesia, naging papangunahan gihapon nihan LGU Palo. Oo. So para liwaton iton buwas nga activity diha bukid may magkakasagka ngan simbahan nga activity. Pagka Biyernes adi luwat unreenactment luwat naton. Oo. So sir, may nakita ni mga karsada nga pananaradhan? Ay, so, may da kita i-close, ada ini kita mag-close iton Biyernes, iton pagtikang hiton mga alas 4 hiton maagahon. Siyahan naton nga pagsisirahan ang Caloocan Road dito may West Bypass. Okay. Close ito hiya, tikadi may Ginhangdan Hill nga diha Purisima. Ato dito may corner hiton West Bypass, corner Caloocan Road, di may gasolinahan. Ngo gasoline station. Sarado ito, pagsulod, tipakadi hamay Ginhangdan Hill. Katima, ang aton didiluat hamay ada National Highway, Purisima Road, di hamay ada Mercado Gasoline Station. Sarado gihapon ito pagsulod tikadto may Ginhangdan Hill. Oo. Didi gihapon na San Roque, corner Acevedo Street, serado ito tikadto gihapon Ginhangdan Hill. An aton ito pagsira ay para mataganhin iwag adton mga tikaradto bukid pagsagka. An era baga pamahiin pagsaka ngadto bukid nga maiwas sirahin magmahimyang an era pagsaka tikadto bukid waray makakabala nga era. Ang reenactment, sir? Partiluwatan aton reenactment ang mga sarakyan nga mga tikang hatakloban, kay matikang itaton reenactment ini mga 12 iton kuan odto. So mga 11 to 11:30 matikang kita pagsira iton Santo Niño National Highway di may luntad nga area. Ida-divert nato ng sarakyan tikadto Mindiola Street ngadto na tikadto mayada area tikadto mayada tan-awan nga area. Okay. So ana aton luwat di mayada Acevedo, sarado ito Acevedo, San Salvador, Luyot Munisipyo. Sarado ito pagsakob tika diha munisipyo. And mga tikang Santa Fe ngadto Ormoc nga mga sarakyan nga matika diha tipatakluban. Ang mga tipatakluban nga tika nga Ormoc adto naton papagion nala West Bypass Junction Arado. Para dire-diretso ira nga West Bypass Maharlika Tacloban na din na hira mababalaong. Pero adton mga tika dila Hapalo matambong iton aton reenactment ngan tikadtuluat itira biyahe tan-awan ngadto unan pwede ra magdiretso nga diha Palo kung magtatambong ka may mga designated naton nga mga parking areas nga igahatagan aton mga traffic enforcer kunayon dapit. Kung madiretso ka liwat tikadto tan-awan di ka na mahapit malikdo ka dida may San Salvador, Acevedo, Mapatuo. Then pag-abot Montejo Street mapawala, duro-diretso ka nga diha Mindiola. Mindiola Street. Oo, nga diha may library Luyo. Then, ma-left turn nga diha highway na. Kung tipakadto ka Tan-awan, ma-right turn, diretso na Tan-awan. Oo. Ang amo ito, ang mga tikang liwat sa Tan-awan, nga tikang Tan-awan nga tuunhan nga mga bungtong, nga mga lugar, kung tipakadi ka Tacloban, pwede ka na dito nala umagi hamay
Salvacion, Barangay Salvacion National Highway, corner East Bypass. East Bypass, malikdo ka to o tikadto ha East Bypass Road. Kadto ha Baras Junction, pwede ka magpa-MacArthur, pwede ka magpagindapunan Junction, diretso na ngadto ha Tacloban. So adton madiretso luwat nga diha palo, nga magtatambong, pwede ka mo dumiretso, malikdo ka mo nga diha wala, Muntia, Mindula, then mapatuo ha Monteo Street. Kung gusto niyo magkitala hiton aton reenactment, mapakianala ka mo hiton aton mga enforcer nga mga duty kung naindapit iton aton mga parking areas. O kaya natong gindesignate nga parking areas, ikang Domingo, Sevilla, Alvarado nga mga area. O naton parking area. So amo ito. Kung tikadi ka luwat ha Santa Fe area, tikang Katanawan, amo ito timaagian. Maagi ka didiha Mindiola, mapawala, then mapatuo, diretso Montijo, then pag-abot sa Acevedo Street, mapatuo, nga diha National Highway, Luyton Munisipyo, then malifton ka, diretso na highway nga to ha, Santa Fe or Paurmok na nga area. So amo ito, iton aton yan na, aton bubuhaton naton, iton during iton reenactment, iton Biyernes Santo. Sir, pero yung gina-expect nga baga mabisita kada mo iton tao nga dahabong to iton palo? Super, ang unahan naglabay na more or less 40,000 ito. Kung ano po na ito ang nabisita nga diha Ginhangdan Hill. Oo, na ang nabisita Ginhangdan Hill, ang nagtatambungan naton reenactment, o pud na ito mga more or less 40,000 nga mga bisita it napakadi. Damula ay ito sir. Kaya man na dati mo mga traffic enforcer? Yes, oo, kay may kita mga force multiplier nga mga NGOs nga nagbulig gyapon pag kuan aton han seguridad nga traffic sugadan radnet dito aton an PASG an police auxiliary nga mga volunteers adigyap ito aton nagatagiran serbisyo para magbulig aton pag securehan aton mga katawhan nga nabisita didto gihapon ha bukid may dahito didto mga assign nga mga kuan force multiplier naton pag atimanhan mga tawon mga medical kuan naton taga Retsyo, taga MDR, taga Fire. Ato gihapon ito hera na magjo-duty ito nga time. Ikaagahon kutob mahumanit aton reenactment. Ada ito hera mga area. Ginhangdan Hill, may ada naka-duty ha ubos, may ada gihapon naka-duty ha Igbaw. Aton bukid do. Sir, hainton entrance ngayon kung mas kadto ha bukid? Yes, oo. Ang aton entrance, dito ha may ada Mercado Gasoline Station. Didi ha may pag-intra, didi ha National Highway ha, may Purisima Road. National Highway, didi ada iton entrance naton tikadto ha, Igbaw. Pag-exit, kay dudo iton aton agian paglusad, naniton pag sa Igbaw. So paglusad nimo, ma-exit ka lang nga diha may ada tulay, diha Purisima Bridge, kadto San Roque, para dire magkataragpuan mga tawo nga malusad nga nan masaka. Pwede ka magpakaluogan road, pwede ka nga diha may San Roque Street, pero diretso. Amo ito na aton entrance nga nan exit nga gimpapatupad. Anyway, sige. Sir, I know busy ka mo yan na nga mga adlaw. Sige pa, message na lang, pahinumdum. Ganito ito na aton mga mamarating nga nagkikita. Go ahead, sir. Yes, oo. Gimpapaabot namon ngadtohan aton mga motorista nga nan mamirisita nga diha palo nga parte hini nga aton pagbubuhaton ng Semana Santa labi na di dahiton aton Biyernes Santo nga pagbubuhaton nga reenactment an bungtuhan palo
gimpapaabot ko nga dan aton mga mamirisita, labi na aton mga motorista nga naaro kami nga daan hinbaga kuan ha iyo nga mababalaong nga iyo baga pag kuan nga di palo nga nan iyo pag biyahe tungod hindi nga among pagbubuhaton nga rin akmen kay may da kami pag sasarahan nga mga karsada. Pero ana aton biyahe ti Patakloban duro diretso may lang natong ginisignate nga mga area nga agian ti Patakloban ti pagkanto ka Manhattan Awan ngadto ha Baybay ti Santa Fe ngadto Ormoc may da mo agian dire ka mo mababalaong makukuan lamang gud ka mo baga ma-delay lang ko kay nga oras tungod hini nga aton reenactment nga pagbubuhaton hiton Biyernes Santo. So nangangaro kami nga daan himbaga guti ay nga pasensya adto naton mga motorista. Anyway, sir, damo nga salamat han oras nga na taga Bombo Radyo Tacloban. Damo nga salamat gyapon bumbudyon nga nan aton mamamarati nga gitagang gyapon kami niyo an oras an Radyo Bombo pagpasamuak nga dan aton mga katawhan labi naton mga mamirisita nga diha aton bungtuan palok.